Reels video senamnai. Reels video samna bagai je sapano khaimano tabungni dinni borok rok tabungni dinni buri rok buri sikli rok buri buma kaisa rok phano wngto reels video khainani hingka jotono srangjak jotono kobor wajak tongbayo. Mwtui hanja kaisa video mangpili tabuk kasai faikya tai o video tabuk social media o belai no viral wngwi tongo norok video ni mangpili nugui mankha buri khoroksa trend ni doglamo bachaoui kaisa reels video shoot khai tongmani tai o buri reels video swnam tongfuru bo uansukliya reels video swnamtani bwswk danger tong tamo patimung wngwi man bo naikolliya bo je trend o longkhlai chogui reels swnam tongmani afuru trend kinaro buphang tongma bai a buphang bai bo buprajagui trend sakani kwlai thangka norok bo nugui mankha o video ni mangpili buri trend ni kwlaiui tolao kwlai thangmani saimanka o reels swnamani video ni patimung ni thaibo omo wngkha Sri Lanka o tai o je reels video swnamui trend ni kwlai thangnai bwrui wngkha khoroksa tourist ba porjotok bo wngkha China ni bo kaisa China ni bwrui Sri Lanka o porjotok hisabui beraina phaimani afuru bo trend bai thangma jorao no trend o longolai chogui reels video swnamna thangtini no buphang bedek bai buprajakma bai bo trend ni kwlai thangka kintu bwrui ni bagyo kaham tongma bai bwrui thiliya banchikha tai sago kisa dukhu mankha hinui chwng saimanka tai tolao tongnai rok o bwrui no khosaui tisaka hinui bo chwng saimanka hingkhai norok nugui mankha tabukni dino reels video bushuk jorotui khainani bagui borok rok uksuk ba wnglaijak tamoni hinkhe reels video swnamnani bagui borok rok uansukya a reels video swnamna thangui tamo wngwi thang borok rok reels video swnamui mwsathani hapung sakani bo kwlai thango norok amtwui hai patimung rok bo agini video mangpili rogo ba koyek dini video mangpili rogo nugui mankha tai omoni thikai panche tebo koto patimung bo pati thangka paithago amchwkno sana uchungo je borok rok je chwla bwrui sikli rok tongnai je reels video khainani hamjaknai rok no norok kisa sabdan sotorko khai reels video rok swnamdi tamoni hinkhe reels video khainani jotono chajago jotono hamjago. Haifeno niji jaan no amswk riksu rwui riksu khiklaiui reels video swnamnani amswk paglami ta koborok ta wajakbadi tamoni hinkhe nini kaisa chikonsa sotorkota kwrui wngmano nini o nangkukma kaisa langma jibon ses wngwi thangmano a video ni madhyamtwi ang nukno amchwkno kok kwchangmung rwui ang ani video no mapari sinai norok ani channel o chajakhai like subscribe share khai di mwdui hai tebo kotor kotor video rok manani bagui.